Quando rissa ancora rida a San Palmito. La donna deve essere fedele. La donna deve avere un uomo solo. La donna è morbida, stesa su un letto. Ma come morbida? Ma che state dicendo? Come se non sapessi che voi, quando avete avuto tanto da una donna, siete in bocca aperta e vi andate vantariando con tutto il quartiere. Ma quando mai? Vedi, io sono segretissimo, io sono una tomba. Vedi, io sono un segretero. No, voi siete uno chiacchierone, con che la così, con che la da lì e andate a parlare di tutte le femmine. E ora non vi approfittate di quella piccola confessione di simpatia che mi è scappata. Guardate che come vi avvicinate, vi faccio a sirena. E faccio un merluzzo. A sirena d'allarme. Siete avvertito? Fai, fai, ma domani. Ma vado a fare camere Gino Dorì. Ma quando mai vieni qua, camere Gino Dorì, ti accompagno io. Gino Dorì è un artista che vuol dire dentro. In ma verità, so piglia sempre un così. Così.